Bon, moi, c'est plutôt poème. Alors là, moi, c'est dur, là. Je dirais que je fais plus du jazz que de lire des poèmes ou de... Mais si je prends le mot, je choisis poésie, je dirais que je suis plus poésie que jazz. L'art, pour moi, c'est sûr. Et c'est vrai que j'ai du mal avec l'art éducatif. C'est quelque chose qui peut m'agacer très fort, en fait. Je suis aussi plus art, c'est sûr, parce que c'est... Mais puis éducation, c'est vaste aussi pour moi, le mot. Les branches lèvent leurs mains dans le pied frais du ciel. Alors, énormément improvisation, en fait. Après, il y a un moment où la répétition, quand on construit, on est obligé de passer par là, mais sinon, enfin, moi, je crée beaucoup dans l'improvisation et je tiens à garder... j'ai besoin de ça, enfin, je fonctionne comme ça, en fait, quoi. Même dans les spectacles qui sont écrits, finalement, l'improvisation reste là. Que ce soit un public enfant ou adulte, le lien avec le public voilà, se crée par une très grande écoute et demande de pouvoir improviser en fonction de ce qui se crée, quoi. Moi, plutôt noir, en fait, étonnamment. Moi, je serais plutôt blanc. C'est parfait. Notre campagne, oui. En plus, quand on voit nos spectacles, on est obligé de se balader, de faire des balades pour récupérer des bouts de bois, des cailloux, de quoi. Campagne. Mais en ville, il y a une densité qui est quand même passionnante, en fait. Donc on est très campagne, ouais. Organisé. Organisé. C'est tout un art de trouver l'équilibre entre les deux. Alors, des fois, on se fourvoie, on devient trop collègue. Ouais, moi, en tout cas, je dirais couple, c'est sûr, mais après, c'est effectivement, quand on travaille, d'oublier qu'on est couple aussi, mais pourtant, c'est quelque chose d'important, donc ça, il faut arriver à faire ça aussi quand on travaille, que de dire qu'on n'est plus couple. On est dans le mélange du visuel et de la musique. Et effectivement, Catherine, elle est plus lanterne dans le spectacle, parce que c'est elle qui fait les visuels, qui fait les couleurs. Et moi, je suis plus dans la musique, mais en même temps, je fabrique des lanternes, je fabrique tous des appareils. Ouais, moi, je dirais plus passion. Professionnel, ça veut dire, pour moi, gagner sa vie avec ce qu'on fait. C'est de la passion qui s'est transformée en profession. Voilà.